Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita dalam rangka mempelajari sirah atau sejarah hidup, perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu daripada ilmu yang sangat penting untuk diketahui oleh orang Islam barataan. Karena kita kadakawa menjadikan Rasulullah sebagai contoh teladan dengan sempurna, kecuali kita mengetahui kayak apa hidup Rasulullah. Nah, jadi insya Allah majelis kita ini majelis yang membicarakan tentang kisah Rasulullah itu adalah majelis tempat turunnya rahmat Allah yang sangat banyak insya Allah. Nah, karena disebutkan bahwasanya di satu majelis yang disebutkan kisah tentang wali-wali Allah, di situ turun rahmat yang sangat banyak. Jadi apalagi kalau yang dikisahkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumpulakan seluruh wali Allah Ta'ala dibanding lawan Rasulullah seorangan itu kadakawa menyamai, hanya setetes air daripada lautan Rasulullah. Nah, lalu tujuannya diantaranya yang penting kita mempelajari kisah Rasulullah itu adalah supaya tadi kita kawa mengambil pelajaran, supaya kita kawa contoh menerapkan di dalam kehidupan kita semampu-mampu kita. Jadi kadang sekadar kisah biasa, sekadar hiburan, tahu kisah menambah wawasan kada. Tetapi ini kita sedang belajar kayak apa seharusnya kita hidup di dalam dunia, karena kita ini diulahkan Allah contoh teladan Nabi kita itu. Nah, jadi kada mungkin kita kawa bujur hidup amun kada tahu sebanyak-banyaknya. Nah, diantaranya adalah yang penting kita ketahui daripada kisah Rasulullah itu bahwa Rasulullah itu diutus oleh Allah ke muka bumi ini adalah tugas utamanya menyeru manusia kepada Allah. Jadi tugas Nabi nang ianya tah Allah mau utus dengan diturunkan Al-Quran kepada Nabi. Gasan apa gerang? Nabi kita nah dibangkitkan atau diutus tah. Gasan membawai manusia barataan kepada Allah. Ujar Allah di dalam Al-Quran, ya ayuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallah. Wa da'iyan ilallah, menyeru manusia kepada Allah biiznihi, dengan izin daripada Allah, sirajan munira. Jadi pelajarannya pertama adalah bagi kita sebagai umat siden. Siapa tadi yang disaruh oleh Rasulullah tak? Berataan manusia. Cuma ada nang masih, ada nang kada masih, ada nang hakon, ada nang kada hakon. Lalu nang hakon-hakon ini secara umum ngarannya orang beriman, orang Islam. Menjawab artinya panggilan Rasulullah tadi. Cuma sesudah kita menjawab panggilan Rasulullah dengan beriman kepada Rasulullah, dengan mengucap 2 kalimat syahadat, kita harus tahu tujuan kita kemana. Kadang asal masuk Islam aja tah, itu ditulis di KTP Islam selesai aja sudah, kada. Atau kita mempelajari agama lalu kita laksanakan apa nang disuruh, kita jauhin apa nang dilarang, bukan sekadar itu. Tetapi kita harus tahu bahwa tujuan kita mempelajari agama, lalu kayaknya kita menggawi nang disuruh, menjauhi nang dilarang. Tujuan kita itu adalah supaya kita ini sebagaimana diseru Nabi tadi, Nabi menyeru kepada Allah. Jadi artinya tujuan kita adalah Allah. Jadi amal ibadah yang kita kerjakan itu adalah alat kita untuk menuju kepada Allah tadi. Jadi bahwa maksudnya kita itu ada tujuan di dalam hidup. Tujuan kita Allah. Nah kayak itu dulu karena Nabi menyeru kita kepada Allah.
Nah walaupun kena, nah pagerangnya maksudnya menyeru kepada Allah tak, ya itu bisa aja ditafsirkan itu telah menyeru kepada ridhanya Allah, atau menyeru kepada nang kita berdosa ini ampunan Allah, menyeru kepada surganya Allah, menyeru kepada rahmatnya Allah, maksudnya ya itu tak. Itulah tadi arti menyeru kepada Allah. Cuman yang penting tadi kita ingatkan, Rasulullah diutus kamu ke bumi menyeru manusia kepada Allah, bahwa Allah itu adalah tujuan hidup kita. Nah kayak itulah karena sahabat-sahabat Nabi tah. Jadi sahabat-sahabat Nabi itu beriman kepada Nabi, berjuang bersama-sama Nabi. Nah pagerang tujuannya tadi kepada nang diseru oleh Nabi, yaitu tujuannya Allah. Dan ini salah satu rahasia atau kunci daripada kesuksesan dakwah Rasulullah. Apabila orang nang menyeru kepada Allah, nang diseru pun siap untuk menuju kepada Allah, maka orang-orang itulah nang akan ditolong oleh Allah. Jadi kesuksesan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya karena walaupun penuh dengan kesulitan, itu kesuksesannya, keberhasilannya itu kenapa? Karena pertolongan Allah. Kenapa maka mereka ditolong oleh Allah? Jawabannya karena mereka tujuannya adalah Allah. Kayak itu. Ini supaya jadi pelajaran lawan kita ini terus berlaku ini sampai zaman kita ini, sampai hari kiamat. Nah kadang-kadang orang kada ingat lagi kayak itu, tak kada ingat lagi bahwa tujuan itu kepada Allah. Lalu banyak tapaling tujuan ke lain. Nah, seperti tujuan orang dunia misalnya, terus sudah lain itu bukan dunia, tujuan kita bukan mencari dunia. Nah, jadi kita mau ulah contoh Rasulullah, tujuan kita adalah Allah. Karena Rasulullah membawai orang kepada Allah. Ini penting untuk terus diingat-ingatkan. Karena inilah kunci keberhasilan, kunci kebahagiaan dunia akhirat. Karena di zaman Nabi sendiri, walaupun kada banyak, itu ada sudah orang-orang yang tak salah tujuan itu ada. Artinya masuk Islam bukan tujuannya Allah. Ada, itu dipadahkan oleh Nabi. Jadi zaman Nabi aja ada, apalagi nang zaman wayah ini, nang jauh daripada zaman Nabi, makanya penting untuk kita ingat-ingatkan. Sebahagian daripada manusia itu tujuannya ada nang dunia. Jadi misal di dalam hadis setelah itu disebutkan oleh Nabi kita, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, barang siapa berhijrah, sesungguhnya amal itu sesuai dengan niat, dan tiap-tiap orang akan mendapatkan apa yang diniatkannya. Maka barang siapa berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya kepada Allah dan Rasulnya. Dan barang siapa hijrahnya itu untuk mendapatkan dunia atau untuk menikahi perempuan yang dicintainya, maka hijrahnya adalah kepada apa yang diniatkannya. Itu satu pelajaran bagi kita tadi, satu kesimpulan. Ada sebahagian, walaupun mungkin sebahagian kecil kayak itu nang salah niat dan diingatkan oleh Nabi, ditagur, peringatkan jangan sampai tujuan nikam masuk Islam, membantu Nabi, berjuang bersama Nabi, berhijrah bersama Nabi, tujuan hendak mencari dunia. Jangan itu salah. Jangan diniatakan itu rugi kita. Karena wa innama likulli imri'in ma nawa. Orang nang niatnya dunia sekadar karena dapat dunia. Bahkan tadi ada disebutkan oleh Nabi, ada seseorang yang umpat lawan Nabi berhijrah ke Madinah karena cinta kepada seseorang perempuan. Lalu bibiniannya nih, kekasihnya ini hijrah sudah ke Madinah lawan Nabi. Padahalnya kan kepingin hijrah itu, tetapi karena ayangnya di Madinah umpat juga ke Madinah. Nah, lalu ini ditagur. Nah, walaupun Nabi kan ada menyambut orangnya, pang cuma ada. Jadi maksudnya sampai kepada kita inilah penting untuk kita terus membujurakan niat kita. Jika kita ini kan mulai tugas kita inilah mengikuti dakwah Rasulullah ini, kita bagi 3 macam aja. Mutabaah kepada Nabi itu kita bagi kepada 3 secara garis besar. Pertama, kita menuntut ilmu.
Nang kedua kita mengamalkan ilmu nang kita tuntut. Kemudian yang ketiga menyampaikan pulang ilmu ini menyambung, karena tadi amar ma'ruf nahi mungkar walaupun sekadar kepada keluarga kita, kepada anak-anak kita. Nah di dalam tiga macam ini nah untuk penting diingat nah pagarang tujuan kita nang tiga macam ini aku menuju Allah. Karena Nabi menyuruh kepada Allah dengan nang tiga macam inilah. Jadi kalau kita mengaji misalnya atau sekolah, napa garang tujuan mengaji, napa tujuan sekolah, aku hendak baparak lawan Allah. Aku hendak mendapat ridhonya Allah. Aku hendak disayangi oleh Allah. Dan seterusnya punya Allah Ta'ala tadi bang, itulah niat nang bujur. Kayak itulah karena kita mengamalkan ilmu, napa apakah kita macam-macam ilmu yang kita amalkan nah. Bewiritan, kita sembahyang, kita puasa, kita bersedekah dan seterusnya. Napa garang tujuan kita nah? Allah. Sampai kayak nama ajar, misal jadi tuan guru atau jadi guru, jadi pimpinan pesantren, pimpinan majelis taklim, macam-macam. Napa garang tujuannya tah? Allah. Membawa orang kepada Allah, seorang pun mencari ridhonya Allah. Banyak benar wayah ini tuh nang salah tuh banyak benar. Nang kada ingat lagi tujuannya. Baulah majelis taklim menyeru orang itu bukan kepada Allah tetapi kepada majelis taklimnya. Tahulah arti menyeru kepada majelis taklimnya, nang penting supaya orang mengaji lawan aku. Bilanya orang mengaji ka lain sarek. Kan amun tujuan lawan Allah, kemana-mana kalau orang mengaji nang penting orang tujuan sampai kepada Allah, ya sudah kada mesti lawan seorang. Atau pesantren dah. Tujuan tuh supaya orang sakulah di pesantren kok. Kayak apa caranya? Ketika orang kada hakon sakulah ke situ, tetapi orang sakulah ke pesantren lain sarek. Berarti bukan Allah tujuannya, tetapi pesantrennya. Jadi kesimpulannya banyak orang-orang nang tujuannya majelis taklimnya bukan Allah. Ada nang tujuannya pesantrennya, sakulahannya, ada lagi mazhabnya, ada lagi tarikatnya, sama aja tak kayak apa orang supaya masuk tarikat sebanyak-banyaknya tarikatnya bilanya masuk ke tarikat lain tarik. Padahal berataan tarikat itu tujuannya kepada Allah. Jadi jakat dakwah tuh umum aja nang penting supaya manusia ini hakun menuju kepada Allah. Masalahnya mengaji lawan siapa-siapakah? Ini hendak mazhab napa apakah asal bujur. Nah itu nang perlu diingat-ingatakan dah. Bilanya kada ingat tadi, iya kita tanpa sadar bahwa tujuan kita bukan lagi Allah tetapi diri kita, kemuliaan kita, kehormatan kita. Dan di sini syaitan masuk mudah benar. Dan disinilah sulitnya bilanya orang kada baguru, walau alim, tetapi kada ada guru nang membimbinginya, kada ada nang mengingat-ingatakan. Adapun apabila ada guru, ada syekhnya, ada murabi mursyidnya, gurunya itulah nang memelihara hati muridnya tadi daripada godaan syaitan. Sehingga tetap nangaran kepada Allah tadi, atau bahasa ringkasnya bahasa biasa di dalam tasawuf itu ikhlas, itu tetap terjaga. Ini bila kada masuk kelompoknya dimusuhi. Padahal orang tujuan kepada Allah juga. Berarti seorang nang tak salah, seorang nang memusuhi nang tak salah. Dan jadi kita pun dijaga juga itu tak. Orang kada umpat kelompok kita, biar aja asal inya kelompoknya bujur aja juga tujuannya Allah juga biar aja. Karena nang penting tadi supaya hamba Allah Ta'ala ini menuju kepada Allah, jalannya jalan mana-manakah. Kecuali nang salah tentunya, menang sasat ya kita tagur bang, itu kada menyampaikan kepada Allah, itu sampai ke neraka, jangan umpat nang itu. Nah itu penting misalnya ini mengikuti ajaran nang kada ahlus sunnah wal jamaah misalnya ta. Sakulahnya di sakulahan nang kada ahlus sunnah wal jamaah kita tagur, bukan karena kita membuai kita, nang penting cari ahlus sunnah wal jamaah. Hendak umpat kami ahlus sunnah wal jamaah, tetapi banyak lagi ahlus sunnah wal jamaah nang lain, silahkan aja. Cuman kasih itu kada usah, itu sasat, itu bid'ah. Nah misal kayak itu kada apa-apa, atau mengaji nang sasat. Nah kita tagur, jangan kasih itu mengaji, itu sasat. Itu bukan kepada Allah, itu ke neraka membawa. Nah cari nang bujur-bujur aja, majelis taklim nang ahlus sunnah wal jamaah. Nang insya Allah membawa kita kepada Allah. Nah itu penting untuk kita ingatkan data supaya menurut Nabi itu mulai di niatnya sudah bujur.
Nah, lalu kayaknya ilmunya pun ilmu nang bujur juga ilmu nang ditinggali oleh Rasulullah. Kemudian Rasulullah itu lah pulang, Nabi kita itu adalah paling mulia daripada seluruh nabi-nabi. Itu sudah kita pahami, kita ketahui aja telah Nabi kita itu paling mulia daripada seluruh nabi-nabi. Lalu Nabi kita itu mengumpulkan seluruh sifat-sifat nang baik nang ada di dalam seluruh nabi-nabi dan rasul-rasul. Jadi seakan-akan nabi-nabi itu memang sempurna, nabi-nabi itu sempurna, tetapi nabi kita itu paling sempurna. Jadi sempurnanya sempurna aja juga ada boleh daripada nabi kekurangan, tetapi dikumpulkan berataan nabi-nabi itu. Nah, disitulah diri Rasulullah. Bahkan di dalam diri Rasulullah itu ada sifat-sifat nang kada dimiliki oleh satu orang pun daripada nabi-nabi. Sementara apa aja kelebihan seluruh nabi-nabi itu ada di dalam diri nabi kita. Itu kehebatan Rasulullah. Jadi makanya lah kalau kita memperhatikan, kadang-kadang Rasulullah itu ada kelakuan sidin atau perkataan sidin mirip-mirip kayak Nabi A misalnya kayak itu, misal kayak Nabi Isa, atau kadang-kadang kayak Nabi Ibrahim, kadang-kadang kayak Nabi Ismail dan seterusnya. Kenapa? Karena memang seluruh sifat-sifat di dalam diri nabi-nabi itu ada di dalam diri nabi kita. Jadi kalau misalnya Nabi disakiti, itu Nabi kada melawan. Kenapa maka kayak itu Nabi Isa itu, Nabi Isa itu disakiti kada pernah melawan. Jadi itu nampak itu bagian daripada sifat Nabi Isa itu ada di dalam diri Nabi kita. Atau Nabi Ibrahim alaihissalam kayak itu juga tak? Lawan hamba-hamba Allah Ta'ala nang baik, ya Allah mereka ini orang baik, terima, beri rahmat, beri ampunan. Lawan orang-orang nang jahat, ya Allah mereka ini hamba-hamba Engkau, kalau Engkau hendak mengampuni silakan, kalau Engkau hendak menyiksa terserah karena hamba pian. Itu bisa juga Nabi kayak itu tak? Bahkan kadang-kadang Nabi itu bisa juga bersifat keras. Kenapa maka Nabi keras? Karena ada nabi-nabi itu nang keras dan itu nampak juga di dalam diri Nabi kita. Jadi amun sakadar kita jangan usah bahagian kisah Nabi aja yang kita ketahui, kita mengira Nabi itu kayak ini kadang kayak itu, padahal Nabi kadang-kadang kayak itu juga, ada wayahnya kayak itu. Nang keras itu misalnya kan di dalam Al-Quran itu kisah Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam itu kan mendoakan supaya orang-orang kafir itu dihabiskan aja di muka bumi. Ada wayahnya kayak itu. Rabbi la tazar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah jangan ditinggalkan daripada orang kafir ini sebuah rumah pun. Innaka intazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Karena kalau engkau biarkan mereka akan menyesatkan kepada hamba-hamba Engkau yang lain dan mereka itu tidak akan melahirkan kecuali orang-orang nang maksiat dan orang nang kafir. Jadi kadang-kadang bisa juga Nabi kayak itu, bilanya ada Nabi kayak itu supaya kita tahu kayak itulah kisahnya. Kenapa? Karena Nabi kita ini kumpulan daripada sifat seluruh nabi-nabi nang baik-baik gitu. Bahkan tadi tambahannya ada kelebihan Nabi kita nang kada dimiliki oleh seluruh nabi-nabi. Itulah makanya ujar Nabi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku ini diutus untuk menyempurnakan kesempurnaan akhlak. Pernah Nabi kita lah diundang oleh tetangga, walaupun tetangganya tetangga jahat. Seluruh tetangga Nabi jahat. Nah, itu lah. Kalau kita ini kan bawa palihan aja bahan lah, sebahagian tuh ada nang jahat, ada aja nang baik juga, cuma ada nang kada baik lawan kita. Kalau Nabi bang, sekelilingan rumah Nabi ini jahat. Nang di muka kada baik, nang di belakang kada baik, nang di kiri kada baik, di kanan kada baik, kayak itulah lawan Nabi itu. Jadi di andak musuh-musuh Nabi itu sekeliling rumah Nabi. Jadi boleh bakumpaknya tuh menyakitin Nabi itu, kan kayak itu. Kan cuma pada waktu Aroh menyaruh juga, tapi lawan Nabi itu ya saro berataan. Jadi di antara tetangga Nabi nang paraknya itu diantaranya siapa nang kita sudah tahu, Abu Lahab, tetai rumah. Ada lagi saikong tetangga Nabi, ngarannya Uqbah bin Abi Mu'aid. Ini kurang lebih aja juga lawan
Abu Lahab tadata nangka 7 mah andaki sampah-sampah kotoran-kotoran ke halaman Nabi. Cuma pada satu hari orang ini tadi aroh itu aja telah lalu Nabi umpat sarwat. Lalu orang makanan Nabi kada umpat makan. Nabi kada umpat makan. Sing aja Nabi. Ini dalam rangka dakwah Nabi lah. Sampai Uqbah itu tadi merasa supan tak kada nyaman namun tamu nih kada hakon makan. Saya suap kada hendak Nabi menyuap. Sampai akhirnya memohon lawan Nabi, ayo nah aku supan namun kada hakon makan sebagai tuan rumah. Aku je Nabi kada hakon makan kecuali ikam mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bakaras Nabi kada hakon. Harapan Nabi mudah-mudahan nya hakon beriman. Jadi itu macam-macam cara dakwah. Walhasil akhirnya Uqbah bin Abi Mu'aid itu mengalah. Supaya asal Nabi hakon makan. Walaupun Nabi tahun ini marga paksa benar cuma mudah-mudahan naik kayaknya salah jur, mudah-mudahan tenang penting kayak apa caranya dulu asal mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu mengucap 2 kalimat syahadat, lalu Nabi makan. Nah sudah ya. Lalu tahabar, ini tahabar beritanya ke mana-mana tuh bahwa Uqbah tetangga Nabi satu-satunya nih tetangga nang hakon membaca 2 kalimat syahadat. Lalu datanglah kawannya, kawan paling akrab daripada Uqbah, ngarannya Ubay bin Khalaf lah. Jadi ini nang bakawan paling akrab tadi kayak badang sanak baduana. Dan Ubay bin Khalaf ini salah satu tokoh Quraisy juga, tokoh nang besar juga daripada Quraisy. Ini datang lalu sarik banar lawan Uqbah tadi, bujurankah ikam mengucap 2 kalimat syahadat? Ujar Uqbah, aku marga tapaksa benar aja, aku sebenarnya kada umpat masuk Islam. Ya cuma aku ngalihnya kada hakon makan. Tapaksa asal hakon makan cuma kada aku sekedar mengabulkan keinginannya benar aja. Bujur ikam kada masuk Islam, bujur kada. Nah, kalau ikam bujur dan ikam masih hendak bakawan lawan aku dan bakawan lawan kami, tokoh-tokoh Quraisy, harus buktiakan. Kayak apa ujar Uqbah, aku membuktiakan. Ludahi muhanya Nabi Muhammad. Dan padahal ia pendusta. Nah, lalu bingung si Uqbah nih. Tetapi kayak itulah padahalnya sudah berada di tengah-tengah. Salah jurakana masuk Islam. Ampih bakawan Abu Jahal, Abu Lahab, siapa tadi Ubay bin Khalaf, atau bergabung dengan tokoh-tokoh Quraisy memusuhi Nabi kita. Akhirnya memilih bergabung dengan orang Quraisy dan bersedia memusuhi Nabi kita. Maka waktu itu Nabi kita di Parak Ka'bah didatanginya lalu dipadahkannya, wahai Muhammad, engkau pendusta, lalu diludahinya Muhammad Nabi kita. Dan itu contoh kesakitan tenang dirasakan oleh Rasulullah. Dan lalu beberapa hari kemudian pada saat Nabi kita sambahyang, Nabi kayak itulah tadi sudah perintah terang-terangan, Nabi kita sambahyang di muka Ka'bah. Dan Nabi kita bilanya sambahyang lawas sujud. Pada waktu itu ada orang menyembelih unta atau sapi itulah. Dan biasa menyembelih itu antara 2 patung, antara patung Ishaq dan Nailah. Lalu dibelah parutnya, lalu dihiris-hiris dagingnya kayak kita bakar korban. Waktu itu tak kumpulan beberapa orang tokoh-tokoh Quraisy. Lalu ada di antara tokoh-tokoh itu nang berucap, siapa nang wani maandak parut unta ini ke kepalanya, ke awak Nabi Muhammad waktunya sujud. Disitulah Uqbah tadi sudah terlanjur orang sasat nih lah, supaya membuktikan bahwa ini bujur kawan daripada tokoh-tokoh Quraisy. Aku bersedia, ujar Uqbah. Lalu diangkatnya lah itu paparutan unta tadi. Lalu dibawanya kepada Nabi kita. Di waktu Nabi kita sujud, diandaknya lah itu di belakang Nabi kita menutupi kepala Nabi kita. Dan Nabi kita tahu saja berdiam sujud itu ada mengangkat-angkat ke kepala Nabi.
Lalu Uqbah bebulik menuju kakawanannya tadi sambil tatawa. Barataan tatawaan nang dalam riwayatnya tuh sampai napa yo taguyang-guyang awaknya kalucuan toh nang jakai bahasa kita sampai sakit parut pikir menanawakan Nabi kita. Artinya ini pemandangan nang lucu luar biasa. Dan pada saat itulah Siti Fatimah nang satu-satunya nang membela Nabi kita masih kekanakan halus 6 atau 7 tahun itu Siti Fatimah. Ya sekitar itulah, sekitar 6 tahunan. Sambil menangis Siti Fatimah itu mengangkat tiakan. Diangkat tiakan oleh Siti Fatimah itu nangaran umur 6 tahun. Parut unta saling membanyakan misinya. Dan bagaimana sampai habis diangkat oleh Siti Fatimah hanyar Nabi kita bangkit daripada sujud. Lalu Nabi kita yang sudah bangkit itu masih nang darah panuh kotoran tadi Nabi kita. Lalu Nabi baparak lawan tokoh-tokoh Quraisy nang lagi masih tatawaan aja lagi melihat Nabi rigat awaknya. Disitulah Nabi mengangkat tangan, Nabi berdoa. Dan jadi di sini orang zalim itu dikabulkan Allah doanya, dan ada wayahnya Nabi kita mendoakan kecelakaan kepada orang zalim. Disitulah Nabi mengangkat tangan berdoa dan didengar oleh orang-orang Quraisy itu. Ujar Nabi kita, Allahumma alaika bi Uqbah ibni Mu'aid, Allahumma alaika bi Amr ibn Hisham, Allahumma alaika bi Utbah bin Rabi'ah, Allahumma alaika bi Syaibah bin Rabi'ah, Allahumma alaika bil Walid ibn Rabi'ah. Maksudnya tuh iya nang kalau ujar guru tuh orang-orang nang menzalimi kita serahkan lawan Allah. Ya Allah ini nang orang-orang nang menyakiti ulun serahkan lawan pian jakal sekitar itu. Nang asalnya tatawa itu tadi langsung ranai sunyi pucat katakutanan lawan doa Nabi itu. Padahal Nabi kada ada nang siksa bunuh kada ada. Ya Allah ini nang orang-orang nang menyakiti ulun serahkan lawan pian. Dan itu paling keras doa Nabi itu kayak itu. Dan itulah tadi nang menimbulkan katakutanan kayak apa ini karena berhadapan lawan Allah langsung. 7 orang nang didoakan Nabi itu ujar rawi nih ujar nang meriwayatkan kisah 7 orang itu kata 7-nya kayaknya mati di perang Uhud. Dan hampir habis tokoh Quraisy itu di perang Uhud itu. Adanya perang Uhud, perang Badar, di perang Badar. Perang nang pertama-tama itu habis Abu Jahal mati di situ. Uqbah bin Ibnu Mu'aid mati di situ. Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah udah bading tak. Termasuk Umayyah bin Khalaf. Itu tokoh-tokoh nang utama daripada Quraisy. Dan lalu sampai akhirnya kesakitan tadi menimpa sahabat-sahabat Nabi luar biasa. Pelajarannya adalah salah satu pelajaran daripada ini bahwa memang untuk dekat kepada Allah tadi untuk mencari ridha Allah, untuk mencari martabat yang tinggi di sisi Allah itu kada gampang. Jadi jangan pernah kita berharap asal kita nih bujur tujuan kita Allah tadi nang mengikuti Rasulullah tah lalu hendak nyaman aja lancar aja urusan, jangan pernah berpikir kayak itu. Larang pang nang kita cari nih larang surga nang kita cari derajat nang tinggi di sisi Allah, jadi perjuangannya panjang. Kalau itu tadi peristiwa tadi Nabi nang diandaki kotoran unta tadi parut unta tadi itu tahun ke-6 lah kurang lebih tahun ke-6 itu daripada kenabian, maksudnya adalah tahun ke-6 daripada kenabian. Tahun ke-13 Nabi hijrah kan berarti 7 tahun. Imba itu tahun kedua daripada hijrah hanyar terjadi perang Badar, jadi 9 tahun hanyar dikabulkan Allah itu. Jadi kadang nang belaluan dah walaupun Allah mengabulkan doa orang nang dizalimi itu dikabulkan Allah, tetapi ternyata Nabi kita 9 tahun kemudian hanyar dihancurkan. Bahkan kalau kisah Nabi Musa kan lawan Firaun itu 40 tahun. Sesudah Nabi Musa mendoakan supaya Firaun dan tentaranya itu dihancurkan Allah, itu dikabulkan Allah, diterima sudah doa Nabi Musa, itu 40 tahun kemudian baru ditenggelamkan Firaun di Laut Merah. Dan jadi artinya perjuangan itu panjang. Perjuangan kita tuh panjang seumur hidup. Bahkan orang mempelajari kisah Nabi sampai tuntung itu kada ada istilah istirahat Nabi itu di dalam hidup. Dan tuntung perjuangan, tuntung Al-Quran diturunkan, selesai tugas Nabi itu langsung wafat aja.
Walaupun di akhir-akhir umur tuh ditawari Nabi, ini tuntung sudah perjuangan nikam nih, berhasil sudah agama, sudah seluruh Arab sudah Islam, sudah dikuasai. Sekarang ikam hendakkah menikmati nih, bersenang-senang jaka kayak pegawai itu pensiun, nah tinggal menerima gaji buta aja lagi, hendaklah. Dan tasarah ikam sampai hari kiamat sekalipun ini kan hendak mati, silakan, nyamannya aja lagi. Kada aja Nabi, aku tuntung tugas, aku hendak bulik aja sudah. Ar-Rafiq al-A'la, Ar-Rafiq al-A'la. Kayak itu Nabi kita, karena memang kayak itulah. Orang bujur kepada Allah tuh nang dicari lawan Allah tadi supaya paham lagi tugas di sinilah kita berusaha untuk dekat kepada Allah. Habis tugas mati aja lagi. Kakasih mahadang sudah. Nah, kayak itu tak. Nah, ini pelajaran juga kesan kita nih supaya jangan berpikir hendak nyaman-nyaman di dunia ini, hidup itu adalah perjuangan. Dan dalam rangka kita takarub kepada Allah tadi kita mencari ridha Allah. Dan Nabi kita ini adalah contoh kita, bukan yang lain-lain. Amun kita tecangangi orang kafir, nang di dunia ini bacari gesan benyaman-nyaman, bacari gesan bersenang-senang, sasat kita. Wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kalau kalian mengikuti orang nang kebanyakan di muka bumi menyesatkan dari jalan Allah, kada sampai kepada Allah kita. Dan sementara kita tadi hendak sampai kepada Allah. Jadi supaya kita mengingat-ingat pelajaran sejarahnya kayak ini, supaya kita ingin, oh kayak itu Nabi kita hidupnya perjuangan dengan harta, dengan nyawa sekalipun tadi, tenaga, waktu, pikiran tuh habis gasan mencari kepada Allah Ta'ala ini aja. Dan puncak daripada kesakitan Nabi kita itu yaitu ketika kita bicarakan sedikit sekilas pada pengajian yang lalu itu, sampai Nabi diboikot, kada boleh berhubungan lagi dengan orang Quraisy. Jadi Bani Hashim, Bani Muthalib ini pembela Rasulullah, itu nang melindungi Rasulullah, itu pun diboikot juga berataan, termasuk seluruh orang Islam nang ada di Mekah. Orang Islam zaman itu pada waktu itu sekitar 150 orang. Di apa ngarannya, di Habasyah lah, Ethiopia lah, 80 kurang lebih 83 persisnya. Di Mekah 70. Nah, jadi 70 inilah nang ada di Mekah. Inilah nang disakiti luar biasa oleh orang-orang Quraisy, dikapalai oleh Abu Jahal. Dan Abu Jahal lah nang usulakan tadi supaya diboikot. Jangan boleh lagi ditukari barang dagangannya, jangan dijuali apapun termasuk bahan pokok, bahan makanan. Kalau boleh dipandiri, jangan dirawat. Bilainya memandiri jangan disahute. Jangan hakun kawin, jangan bibiniannya jangan hakun dikawini, lalakiannya jangan diterima, bilainya bepara. Itu lalu mendapatkan kesakitan yang luar biasa, dan itu berlangsung selama 3 tahun di di Syi'ib Abi Thalib, di belakang Jabal Abi Qubais di situ. Disitulah Abu Thalib itu beserta dengan seluruh keluarga lawan kawan-kawan tadi, walaupun Abu Thalib kada masuk Islam lagi. Nah, itu berkumpul supaya kita kawat saling bertolong-tolongan. Dan lalu napa nang dimakan ya ada, tapi nyata masihnya nengaran kesakitan sesakit apapun pertolongan Allah tetap ada. Dan cuma kadang-kadang kita baru kada ingat pertolongan Allah tetap ada. Cuma baru tercangangi sakitnya aja, kada ingat pertolongan Allah tuh ada aja. Jaka kayak makanan tadi, walau sakit sempat kelaparan, cuma kayaknya ada aja masanya makanan tadi, antaranya bantuan walau daripada orang kafir sendiri, tetapi nang merasa prihatin dan perhatian karena diantaranya ada hubungan keluarga. Diantaranya nang rajin mengirim itu adalah ngarannya Hakim Ibnu Huzam lah. Itu orang kafir rajin mengirimi makanan secara sembunyi-sembunyi, terutama di malam hari, tengah malam lewat, mengirimi unta diandaki di belakangnya itu bahan-bahan pokok. Nah, lalu kayaknya dibawa ke sebelah gunung, tabanya kada arah Syi'ib Abi Thalib itu jalan gunung sebelah, jalan Ajiat cerita di higa tuh di higa Tower Zamzam tuh dah ada jalan itu tak. Nah itu betul tembusan aja tuh ada sesalah gunung tuh tak. Jadi dipukul kayak untanya buka kasih itu, jadi sampai tak kasubalah. Jadi kawah makanan cuma ya 2-3 hari lah habis pulang kan, atau cuma kayaknya ada pulang nang lain. Cuma Hakim bin Huzam itu
Hakim bin Huzam berarti lah bin Khuwailid berarti itu kamanakan daripada Siti Khadijah. Berarti Huzamnya itu berubah ngelawan Siti Khadijah. Itu naranya pernah pada satu malam Hakim bin Huzam itu membawa unta dan Abu Jahalnya sudah curiga. Mendengar juga nya ngalih benar kita menyembunyikan rahasia ini ngalih benar ada aja yang menyampaikan ada aja yang tahu. Walhasil sudah dimata-matai aja oleh Abu Jahal. Dan pada satu malam ketika Hakim bin Huzam ini menuntun unta nang hibak lawan bahan makanan di belakangnya itu sudah disampok oleh Abu Jahal. Hakim, hendak kemana? Barang aja anak, barang aja Hakim bin Huzam. Ikam nih mesti hendak mengantari orang nang Nabi Muhammad lawan kawan-kawan itu. Sarah aku aja ampun ku juga. Ada boleh? Ada aja aku hendak. Ampun ku juga. Sarah aku aja mengirim. Pokoknya aku udah boleh. Oh, ditahan. Oh, Abu Jahal tuh tengah malam aku aja runda asal menahanin angka kayak ini bantuan. Lalu datang seseorang, orang kafir juga pulang tokoh Quraisy juga. Cuma saingan daripada Abu Jahalnya di Mekah itu kadada rajanya, kadada gubernurnya, kadada masing-masing kepala suku ini bersaing mencari pengaruh. Jadi salah satu nong paling berminat hendak berkuasa itu Abu Jahal. Hendak benar tuh supaya jangan jadi paharatnya lah di antara barataan. Walaupun pada saat itu yang paling dihormati orang masih Abu Thalib. Abu Thalib itu masih dihormati orang karena ini keturunan paling mulia daripada Bani Hashim ini walaupun sama-sama Quraisy. Karena ini mewarisi daripada Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu kisah nang gali sumur Zam-Zam. Anak daripada Hashim. Hashim nang kuitan Abdul Muthalib itu nang pertama-tama berhubungan lawan raja Syria, lalu ada perdagangan nang rihlatas syita was saif itu kan kisahnya tuh. Jadi ini dasar tokoh-tokoh nang pembuka kemakmuran di Mekah tuh Hashim itu tadi. Sampai Hashim itu kawin dengan orang yang paling mulia di Madinah, Bani Najjar itu kan kisah. Namanya Abdul Muthalib kan sudah ada tadi ulam kada salah lah. Masih ingat kau kadakah? Datang Abul Buhturi. Tadi Abul Buhturi ini salah satu daripada orang-orang nang pimpinan suku juga nang hendak mencari saingan lah oleh ini bertiga nang masih sebenarnya anom aja kada nang toha benar tak. Nang masing-masing hendak mencari pengarannya taring aja kan entah mulanto ya Abu Jahal, Abul Buhturi ngarannya, kemudian kayaknya ada Mut'im bin Adi. Itu tiga orang itu. Adapun yang lain-lain sudah senior terdahulu lagi itu nang kakaya Al-Walid Ibnul Mughirah itu sudah tua. Lalu Abul Buhturi inilah nang membela lawan Hakim tadi. Ada apa ini? Ada apa? Oh jaka kita. Ini hendak mengatari bubuhan Muhammad nah. Kularang kada boleh. Aikam kada berhak melarang terserah inya aja. Ampunnya juga kada boleh ujar Abu Jahal. Akhirnya bakal lahi antara Abul Buhturi lawan Abu Jahal. Lalu bakal lahi bener nak begudar. Sampai akhirnya kalah. Siapa nang kalah nah? Abu Jahal kalah. Jadi sakti jur nengaran siapa tadi Abul Buhturi. Dan itulah penyebab itu. Ini di antara pelajaran juga itulah Nabi kita nang kakak itu tuh sampai beritakan usidin itu diingatkan Nabi kayak itu kebaikan-kebaikan walau orang kafir sekalipun. Dan gitu orang-orang yang pernah berjasa atau membela membantu Nabi itu di dalam kesulitan diingatkan oleh Nabi. Dan lalu kalah anyar disuruh ayo Hakim bawa terserah Hikam aja kita. Anyar Abu Jahal bulik kedua nila lagi kalah sudah lawan Abul Buhturi. Sampai kurang lebih 3 tahun lah dia pengarnya tadi di boykot itu tadi kesakitan luar biasa apalagi menjelang tahun ketiga ini. Lang kada ada jalan lagi ya nang merasakan kelaparan luar biasa nang kita kisahan sampai makan daun-daun. Sampai ada nang tongkat jadi random supaya lama supaya dimakan ketika ada makanan. Nah lalu Allah Ta'ala ini ada aja pertolongan di saat kesempitan itu ada pertolongan.
itu bermula daripada seorang karabat lah. Karabat juarnya artinya karabat daripada Nabi dan keluarganya ini, walaupun masih kafir, itu nang penuh perhatian nih. Artinya ini sadang sudah 3 tahun nih lalu juga ya nah. Jadi lalu sebenarnya orang Quraisy sendiri itu ada nang prihatin, itu nang masih beisian hati nurani lah atau maras juga melihat kula-kula seorang juga beretani kula-kula seorang aja ini kan Quraisy ini satu keturunan aja nah daripada Fihr. Betamu beretaan Quraisy itu betamu di Fihr, ismuhu Quraisy. Cuma ke bawahnya ini pulang nah. Tak bagi-bagi kalau suku-sukunya atau barataan di Quraisy itu betamunya. Jadi bakulah aja sabarataan. Lalu ada nang maras nang pertama-tama itu nang tak pikir nang kada tahan lagi manahani marasnya nih hendak ampihi toh di boikot ini tadi ngarnya Hisham bin Amr min Bani Amir min Lu'ay. Nah Hisham ini berpikir kayak apa caranya nah. Karena kan itu tadi Abu Jahal itu di kesepakatan untuk memboikot itu ditulis dan digantung itu kulit unta itu di dalam Ka'bah, bahwa disepakati oleh seluruh Quraisy kada boleh berjualan, kada boleh manukari, kada boleh kawin, kada boleh berawaan macam-macam itu tadi itu ditulis dan digantung di dalam Ka'bah. Lalu kada ada nang waninya itu, karena bilanya wani berarti sama lawan menentang seluruh suku Quraisy. Dan itu berlangsung kurang lebih 3 tahun. Lalu Hisham bin Amr ngaranna. Ini termasuk salah satu daripada orang nang rajin juga sebenarnya mengirim makanan secara sembunyi-sembunyi, karena ada kerabat juga. Hisham bin Amr. Lalu berpikir tadi kayak apa caranya, lalu mendatangi aja sudah. Aku menseorangan kada sanggup juga ya. Terpaksa mencari dukungan. Lalu nang didatangi oleh Hisham itu ngarannya Zuhair. Nah, jadi Hisham bin Amr itu mendatangi Zuhair bin Abi Umayyah al-Makhzumi. Zuhair ini hubungannya lawan Nabi kita mamanya, jadi kebanyakan itu hubungan pihak mama. Jadi kalau abah bubuhan Quraisy nang kafir cuma dari segi mama, atau nang kayak tadi siapa ngarannya Hakim bin Huzam tadi kan dari Siti Khadijah raitnya kayak itu. Adapun Zuhair itu mamanya ngarannya Atikah. Atikah itu anak daripada Abdul Muthalib juga. Nah lalu Hisham mendatangi Zuhair. Lalu kata-kata Hisham itu kayak ini, wah Hisham, ikam ini makan nyaman, minum nyaman, pakaian bagus, guring nyaman, sementara memarina ikam itu nah kekurangan makanan, kelaparan, kehausan, kada ada perlindungan, nyaman aja lah ikam makan. Adalah ikam tapi kirakan bahwa di sini kita ini sedang berbuat zalim kepada keluarga kita seorang. Ujar Zuhair, aku tapi kira juga cuma apa daya kita ini kan ada daya apa-apa. Ada yang mendukung ikam ujar Hisham nih, ada yang mendukung ikam menikam hendak tah membebaskan itu menyelamatkan keluarga ikam tuh. Siapa ujar anak? Ujar Zuhair, aku membuka anunya artinya bukan sekadar menyentuh mengatok hati bener aja nih, tapi sebenarnya mengajak ayo kita usahakan ini untuk membebaskan yang sedang diboikot nah. Ujar Zuhair, kada kawa amun kita berduaan aja kada mampu melawan seluruh orang Makkah, kawalah kita berduaan, apalagi tokoh-tokoh Quraisy saling banyakan. Cari kawan lagi nang lain dukungan. Nah kayak itu. Lalu tulaklah pulang Hisham pada Hashim lah. Hisham bin Amr ini mendatangi Mut'im bin Adi. Nah inilah Mut'im bin Adi, ini orang ketiga artinya. Ada aja juara hitam juga belum dah Mut'im nih, dan termasuk ini tadi orang kisan tadi Mut'im bin Adi ini salah satu daripada orang nang sedang mencari pengaruh juga di Mekah. Nah
menyaingi Abu Jahal, menyaingi Abul Buhturi. Lalu didatangi, sama aja pandiran Hisham nah kayak itu juga. Ikam keluarga ikam banyak di dalam Syi'ib Abi Thalib itu nah, sedang kelaparan, sedang kehausan, pakaiannya sudah compang camping kata kawal lagi berganti. Sementara ikam nyaman. Adalah ikam merasa maras, merasa. Adalah keinginan hendak menolong, ada cuma aku kata kawal. Ada nang menolong ikam. Nah kayak itu. Siapa ujar Mut'im bin Adina. Aku berduaan kata kawan, ada lagi yang menolong. Siapa? Zuhair. Bertiga. Kasadikitan ujarana bertiga. Ada kawal lagi kita melawan. Cari lagi nang keempat. Nah kayak gitu. Lalu tulaklah pada Abul Buhturi. Hisham mendatangi Abul Buhturi karena kita tahu sudah pernah Abul Buhturi ini membela tadi orang yang hendak menyampaikan makanan. Berarti ini termasuk orang yang bersimpati juga pernah menampiling Abu Jahal sampai tarabah Abu Jahal tampilingnya kan. Berarti ini masuk orang sakti juga nih. Lalu didatangilah Abul Buhturi, dipandiri dan bersedia juga Abul Buhturi. Cuma ujar Abul Buhturi masih kurang lagi kita berempat kada kawa kita melawan tokoh Quraisy saling banyakan, apalagi ini berpengaruh sama melawan seluruh Makkah. Cari lagi nang lain. Lalu tulak pulang didatangi lagi satu orang ngarannya Zum'ah Ibnul Aswad Ibnul Muttalib Ibnu Asad. Jadi berlima. Kawal kita mengatakan ngarannya ya nang berlima tadi ya. Pertama Hisham bin Ammar, kemudian Zuhair ibnu Abi Umayyah, kemudian Mut'im bin Adi, kemudian Abul Buhturi ibnu Hisham, kemudian Zum'ah ibnul Aswad. Nah lalu 5 orang ini berkumpul pada satu malam rapat. Kayak apa caranya kita ini hendak membantu keluarga kita yang sedang diboikot dan sedang kesakitan luar biasa. Rapatnya itu jauh di luar kota, di luar kota Makkah. Nah, naik ke atas gunung di Hajun ngarannya. Ya di Hajun itu parak ujun jorong ini tah. Di Hujun atau Hajun sebenarnya kayak itu tah. Ya ada pagunungan nasi tah. Subalahnya itu muala. Sekitar situ tah. Yang bayangkan aja tuh orang biasa ke Makkah atau di situ tuh ujun ngarannya situ tuh. Biasa apa hotel di situ terakhir tadi rasanya hotel di situ tuh di parak situ tuh. Ujun. Lalu rapat dan pembicaraan diatur pembicaraan. Kayak apa caranya kita. Nah, walhasil sudah dapat kesepakatan ujar Abul Buhturi. Kayak ini ujarnya ini kayak ini hasil sudah dapat. Nah lalu kita besokan kita berkumpulan bertamu kayaknya kita di Ka'bah di Masjidil Haram karena di situ biasalah kumpulan orang-orang tokoh-tokoh Quraisy. Jadi ketika besokan sudah makin banyak orangnya itu nang pertama-tama Zuhair datang. Lalu Zuhair itu tawaf di sekeliling Ka'bah 7 kali. Ini berataan orang kafir tawaf juga ada situ. Orang Islam tawaf juga karena itu tawaf sa'i itu ibadah nang ada mulai zaman Nabi Ibrahim. Jadi itu sudah ibadah biasa atau bukan gawian orang Islam aja tawaf. Jadi Zuhair itu tawaf 7 keliling. Nah, imbanya sudah tuntung tawaf 7 keliling lalu inya memaraki manusia nang banyak di situ. Ada orang berkumpulan di Masjidil Haram itu diparakinya. Lalu inya berucap ujarnya wahai orang Mekah, kita ini nyaman makan, kita ini nyaman minum, kita ini sakahendak berpakaian, sakahendak berbelanja, sakahendak kawin. Sementara itu Banu Hashim, Banu Muttalib dan keluarga-keluarga kita ini menunggu kematiannya aja lagi. 3 tahun sudah mereka itu kada kawa berbelanja, kada kawa berhubungan. Apakah kita ini
senang hati kita dengan keadaan kayak ini. Nah, lalu manusia wang nang mendengar itu sebenarnya tak bagi dua. Ada nang perhatiannya kayak Abu Jahal, biar mati gitu. Ada juga tapi nang masih ada perasaan, ilah kasihan. Sudah tak bagi dua. Ujar Zuhair, kalau aku sendiri, aku akan berusaha mati-matian sampai sahifah, artinya piagam nang ada di dalam Ka'bah itu mesti dihancur. Kayak apapun caranya itu mesti dihancur. Dan aku kada berhenti berusaha. Sekalinya dibuncuk ada Abu Jahal sambagai. Tahulah sambagai. Langsung berdiri Abu Jahal. Kazabta aja Abu Jahal, dusta engkau. Barataan orang Quraisy ini menyepakati. Jadi kada boleh ini dihancur. Kada boleh dirobek itu piagam. Tiba-tiba, ini tadi kan pintangan di tengah. Tiba-tiba muncullah seseorang, ngarannya Zum'ah, tapi dari pihak lain datang, dari Rukun Hajar Aswad. Datang jalan buncuk sebelah, datang Zum'ah. Bujur itu siapa tadi ngarannya Zuhair. Ini bukan kesepakatan kita berataan, ini rekayasa. Kami kan sepakat, aku ketujuh itu dirobek aja sudah. Orang-orang Quraisy ini kada berataan mengatuju itu tokoh-tokohnya aja nang kada ketujuh, Abu Jahal dan kawan-kawan. Nyasah Abu Jahal pulang memarakin ini. Dusta ujar Abu Jahal, ini berataan tokoh-tokoh ini bakumpulan sudah kita rapat, hasil rapat ini kada bisa dirubah. Sekalinya datang pulang di Rukun Iraki sebelah situ pulang, datang pulang. Abul Bukhturi, bujur Abul Bukhturi, bujur Zum'ah, bujur siapa tadi Zuhair. Kami kada sepakat, kita robek aja sudah. Kada kesusahan Abu Jahal, buka pulang masuk bola. Jangan akon, ini rambutnya aja ini. Datang pulang dari Rukun nang sebelah. Siapa pulang? Mut'im bin Adi. Ujar Mut'im bin Adi, kita robek aja sudah. Ini zalim ngarannya, ini bukan akhlak kita. Pokoknya kayak itulah tadi tuh. Kada kabukahan Abu Jahal punya sahih. Dan orang-orang banyak tuh mulai tapangaruh sudah. Jadi walaupun asalnya tadi sepakat dengan Abu Jahal, tetapi mendengar ini pindah banyak orang mendukung ini. Ilah bujur juga. Di sinilah satu pelajaran kayak itu lah diantaranya tuh kalau secara ilmu politik karena telah kadang-kadang orang nang sedikit itu apabila teratur itu anunya tuh apa ngarannya nih. Kaidahnya tuh kayak itu sedikit tapi teratur itu bisa kau mengalahkan nang banyak nang kada teratur. Nah kayak itu kesimpulannya tuh. Jadi teratur tuh penting benar kada kawa kita nang ini kasih itu atau masing-masing bilanya kada ada kepala, kada ada pimpinan, kada ada kesepakatan, itu kita kada pernah berhasil apa-apa di dalam perjuangan. Tetapi ketika kita sudah rapat, tadi kita atur, bujur-bujur kita susun, tugas dibagi, bujur-bujur, itu walau kita kada banyak, kita kawa mempengaruhi orang banyak, kita kawa berhasil. Kan itu salah satu pelajaran. Jadi Abu Jahal dengan seluruh tokoh-tokoh nang lain saling banyakan, ditambah seluruh masyarakat Makkah pulang orang Quraisy nih, ya tuh kalah dengan orang nang Balima ini, pengaruh nang Balima ini luar biasa. Dan pada saat terjadi kekacauan itu, datanglah Abu Talib. Abu Talib datang. Kenapa maka Abu Talib datang? Abu Talib itu diperintah oleh Rasulullah, wahai paman, itu orang Balima di situ berusaha untuk merobek piagam. Datangi. Ini lagi kacau. Nabi tahu, padahal jauh tuh Syi'ib Abi Talib tuh jauh benar lawan Ka'bah tuh jauh benar karena Syi'ib Abi Talib tuh disubalah daripada Maulid Nabi. Jauh tuh pada Maulid Nabi tuh, padahal Maulid Nabi itu panjang pulang tak, hanyar
Safa Marwah, sebelah Safa Marwah hanya Ka'bah jauh benar tak, Ba? Setengah pal ada Allah lebih kalau lah, bisa parak sapal tah. Pokoknya ngangal tah jalan tah. Datang Abu Talib, ujar Abu Talib, aku dipadahkan oleh kamanakan kok Muhammad bahwasanya piagamnya itu sudah dihancur oleh Allah melewati anay-anay anay-anay rayap ngaranna tah rayap. Itu tanda bahwa Allah memang menghendaki pemboikotan itu berakhir. Nah kayak itu. Jadi makinnya bingung pulang orang nih. Tadi ini bahwa antara Abu Jahal lawan Nang Balima, yang ini datang pulang dengan satu berita yang lain. Lalu ujar Nang Balima ini kita lihat kalau memang bujur itu sudah hancur, berarti dasar memang harus berhenti. Aku rujur orang berataan. Ujar Abu Jahal bilanya masih kada hancur, tetap pada boleh deh. Bilanya kada hancur, berarti itu dusta Muhammad. Tetap kita langsung akan aja lagi pemboikotan kada boleh ampe. Aku rujur orang banyak. Lalu dibukalah pintu Ka'bah, diperiksa sekalinya dasar bujur, itu sudah habis dimakan rayap, kecuali tulisan-tulisan ngaran Allah. Jadi seperti Pak Atasan benar itu tulisannya Bismikallahumma. Itu kata-kata itu kada dimakan rayap, tetapi nang perjanjian hari ini, mulai hari ini dan seterusnya, waktu tidak terbatas, tidak bagi seluruh orang Quraisy tidak boleh berjual beli dengan Bani Hashim dan Bani Muthalib, tidak boleh kawin dengan mereka, tidak boleh dikawinkan dengan mereka dan seterusnya. Itu beratahan habis. Lalu terbuktilah dan sudah perjanjian dan kesepakatan. Mulai saat itu dibubarkanlah tadi apa ngarannya pemboikotan, kada lagi bebas sudah keluarga Nabi dan seluruh orang Islam itu untuk kembali ke rumah masing-masing, kemudian berjual beli sebagaimana biasa. Sabuting ke lapangan dah. Tetapi bukan berarti habis, kada, tetap aja dimusuhi, tetap aja lagi tuh, tetap aja. Nabi kita pun kada pernah berubah juga, Nabi kita kada pernah mundur. Inilah juga pulang adalah apabila ini satu pelajaran kita kaitkan dengan nang pembicaraan pertama tadi. Apabila tujuan orang Allah, kan tujuan Allah tadi itu salah satunya tadi orang nang ikhlas, kan kesimpulannya tuh orang nang tujuan Allah itu adalah orang nang ikhlas. Itu diantara cirinya. Kalau ujar guru, kalau bahasa guru tuh orang ikhlas itu cirinya jadi istiqomah. Kayak itu. Arti istiqomah tuh kada pernah mundur, terus maju terus. Nangka kayak apakah rintangannya tah? Kada pernah menyerah. Kenapa nah? Kenapa maka kayak itu? Karena apapun halangan itu, seapa aja beratnya, itu akan menjadi kecil dibanding dengan tujuan kita, yaitu Allah. Kayak itu. Jadi lalu kan apa lagi, karena kita tujuan paling hebat sudah. Jadi lalu halangan, makanya apa kegenalnya? Nang genal itu jadi halus ketika kita banding dengan tujuan kita. Dan itu kita bandingkan orang-orang mencari dunia atau apa-apa kalah. Misal orang hendak mencari intan, mencari emas, itu ngangal kalau menabuk tanah, mau macam-macam bepanas tapi ketika tabayang tujuannya emas, tujuannya intan, berlian, nah lalu ada apa-apa. Atau kita menambas misalnya, atau kenapa maka hakon aja ambil lupa, karena kita memandang ada tujuan yaitu upahnya tadi. Nah, tetapi ketika misalnya gawiannya kada membadai lawan upahnya, kita mundur belaluan upah ngalan namun kayak ini upahnya saya ini saja. Tetapi ketika tujuannya Allah, itu kada dan kau menghalangi. Jadi itu salah satu ciri juga lalu kita kau maniat kesimpulan apabila orang berjuang karena Allah dan tujuannya Allah, itu kada pernah mundur, emang kada mati kada ampe. Asal bujur. Adapun nang pina kancang-kancang pamulaan, tapi karena di tengah-tengah ampe dingin pajah, itu ada tuh salah niatnya napa tujuannya tah. Seperti misalnya nih andok bola acara napa, lalu orang pina kada banyak mendukung ampe. Napa maka ampe? Oh berarti tujuannya supaya didukung, supaya diikuti orang. Amun tujuan kita bukan itu, orang hendak mendukung, hendak ada kayak ini aku hendak menuju kepada Allah. Jaka kayak model pakoleh itu sedikitannya pakoleh kita murid kita sedikit karena umpat pengikut kada perdule. Makanya nabi-nabi itu ada nang saikong aja sampai kamati. Ada seorang nabi sampai kamati cuma saikong pengikutnya.
Nabi Nuh itu umur 950 tahun, itu 80 hingganya pengikutnya. 950 tahun pengikutnya cuma 80 orang. 100 tahun saya kada sampai. Tatap aja kada mati kada sampai. Nabi kita tadi lumayan Pak, berapa tahun tadi? 6 tahun. Bahkan ditambah 10 tahun jadinya tuh mulai nangkat tahun ke-7 itu masuk di boykot tadi. 3 tahun berarti sampai tahun ke-10 daripada kenabian itu jumlah pengikut Nabi sekitar 150 orang. 10 tahun berdakwah tuh 150 aja. Jadi terus maju tadi tuh. Kayak itulah Nabi. Datangi kabilah ini. Cuma tatap pulang Abu Lahab. Kakaknya dahulu aja juga kada berubah. Di mana Nabi ada, disitulah mengiringi. Bilanya Nabi memandiri satu kabilah, satu kaum, itu menjauh Nabi kita dipandirinya pula. Jangan diikuti napa ujarnya tadi. Itu pendusta. Kami ini kulanya, kami paling tahu. Jakanya inya bujur sudah tak dulu kami 4. Ada kena pulang ada satu tokoh juga itulah salah satu tokoh Suhail, namanya Suhail bin Ammar. Suhail bin Ammar itu orang paling hebat pidato. Jadi ini yang paling salah satu nang mempengaruhi dengan pidatonya itu mempengaruhi orang banyak di mana-mana ada orang banyak. Tapi pidatonya berlawanan lawan Nabi. Jadi mau memadahkan, menjelek-jelekakan, menjahat-jahatakan Nabi kita. Namanya Suhail bin Ammar itu tokoh nang kalabihannya tadi di bidang ahli pidato. Kalau sudah ceramah itu kayak nang Singapodium tadi bang itu luar biasa menarik pembicaraannya itu. Tetapi menjahat-jahatakan, menjelek-jelekakan agama Islam. Makanya sampai itu waktu ditawan itu di salah satu peperangan atau di perang Badar itu Sayyidina Umar minta izin untuk menatak ilatnya. Jadi Sayyidina Umar ini wahai Rasulullah provokator, iya ini nang jerurang provokator tuh ya ini kemana-mana nih menyebarkan fitnah. Izinkan ulun manatak ilatnya supaya ampihnya bepandir. Ujar Sayyidina Umar kayak itu sifat Sayyidina. Jangan Nabi jangan, biarkan aja ditabus oleh keluarganya kan ditabus tuh tawanan-tawanan. Siapa tahu Nabi satu saatnya bermanfaat karena lidahnya itu akan menolong kita. Dan bujur itu karena terjadi tuh. Jadi Suhail itu kayaknya akhirnya masuk Islam walaupun tadudilah di waktu Fathu Makkah. Atau kayak Hisham bin Ammar tadi itu habisannya masuk Islam. Hisham bin Ammar tadi. Walaupun tadudi masuk Islam. Nang apa tadi? Ingat ya kalau Hisham bin Ammar tadi nang mengumpulkan berlima tadi tak kapalanya nang mengumpulkan berlima. Nabi berdakwah lah sesudah keluar tadi tapi kelihatannya kada ada lagi bertambah. Jadi 150 itu bertambah kada orang kada. Jadi ada wayahnya tuh batas maksimal sampai sudah ke batas maksimal. Nang kafir tetap kafir, nang beriman tetap beriman. Sia-sia modelnya nya sudah tak tutup tadi. Talinga mereka tuh tak tutup, hati mereka tak tutup sudah nang kayak apakah sampai melihat mukjizat. Jadi itu mukjizat sudah dinampakkan macam-macam mukjizat itu termasuk belah bulan. Macam-macam yang lagi saling banyakkan macamnya tah. Pohon bepandir, pohon berjalan itu sudah saling banyakkan macam. Tetap kada ada beriman lagi. Nabi tak mimpi lah pada satu malam. Jam 11 waktu dia lah. Nabi tak mimpi pada satu malam melihat pohon-pohon korma, lalu di situ memancar cahaya keluar dari salah-salah pohon korma tadi sampai ke langit cahayanya. Lalu itu ditafsirkan oleh Nabi bahwa cahaya itu adalah Islam. Islam itu akan memancar. Ini berita gembiranya lah kesan Nabi kita ke seluruh dunia.
tetapi bukan melewati Mekah, tetapi melewati daerah nang banyak pohon kurma. Lalu Nabi berpikir, nang banyak pohon kurmanya ada dua. Pertama nang Parak, ngarannya Taif. Nang kedua Madinah, Yasrib waktu itu, tapi jauh. Itulah salah satu penyebab kenapa Nabi kita keluar dari Mekah menuju Taif, berjalan batis. Tujuan Nabi berdakwah di kota Taif, mudahan orang-orang Taif menerima, dan supaya karena dari Taif lah akan disebarkan agama Islam. Sementara di Habasyah itu kada mungkin terjadi. Kenapa? Karena Raja Habasyah walaupun mengizinkan orang Islam di situ untuk hidup, tetapi dilarang untuk menyebarkan agamanya. Jadi kada mungkin. Dan memang di Habasyah kada ada pohon kurma, kada banyak pohon kurma kayak di situ. Dan itulah maka Nabi tulak berjalan batis dari Makkah, Kamina, Musdalifah, Arafah, terus tuh kata Taif. Nah itu aja kan bayangkan aja seorang terus saja kata Taif, jalan situ artinya jalan situ tuh kata Taif. Kadang jalan Hudaybiyah, adanya jalan Hudaybiyah itu harusnya tuh ke Jeddah, Bani Sa'ad di situ tuh, iya Halimatus Sa'diyah tuh talalu itu. Ada kata Taif jalan anas itu jalan Arafah. Walhasil Nabi kita berjalan batis lumayan jauh, 60 pal ada bang kira-kira tuh. Dan bayangan tuh berdua aja lawan anak angkat kesayangan Nabi Zaid bin Harithah, jalan batis. Dan lalu Nabi sampailah ringkasnya di kota Taif. Tidak ada satu orang pun nang mulia di kota Taif itu, orang-orang yang berpengaruh itu berataan didatangi oleh Nabi. Dan bahkan di tengah pasar Taif itu Nabi membaca ayat Quran, membawai orang Taif. Dalam satu riwayat itu 10 hari Nabi kita keliling di Taif itu, didatangi Nabi di mana-mana ada tokoh-tokohnya. Bahkan ada yang menyebutkan itu sampai sebulan Nabi kita di Taif itu berdakwah. Tetapi kadada nang beriman walau saikong. Bahkan akhirnya ketika sudah 10 hari atau dalam satu riwayat tadi sebulan, itu ada 3 tokoh nang paling utama, dan 3 tokoh ini bertiga bading. Ini nang mengkhawatirkan kalau kayak namanya kalalawasan. Ada nang beriman. Lalu bersepakat bertiga bading, kita usir aja sudah. Ampih ini berdiam di Taif. Lalu dikumpulkan orang-orang sufaha, ngaruhnya itulah orang-orang gila, orang-orang bungol. Lalu disuruh mau usir. Dan disitulah Nabi kita nang diusir berdua baris, dibentuknya itu 2 baris. Nang ini usir Nabi kita, diarak Nabi kita keluar Taif sambil ditawaki. Saban kalian Nabi angkat batis itu mesti tawak, angkat batis sebelah tawak pulang sampai batis Nabi kita berdarah. Dan satu-satunya nang melindungi Nabi ini nang kada keawakan itu Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah itu sampai ke kepala berdarah, muha berdarah. Melindungi supaya batu itu jangan karena Nabi, cuma tetap kena. Kayak itu kesakitan Nabi kita tuh diusir dari Taif tanpa ada nang beriman saya kongko. Sampai keluar dari kota Taif hanya ampeh. Sampai batas Taif hanya ampeh orang-orang nang sufaha tadana menawaki Nabi. Jadi di batis Nabi itu darah tadi karena batu luka berdarah. Itu sebelum sampai ke tanah itu dipusut oleh Nabi, disapuakan ke batis sidin seorang supaya darahnya jangan sampai titik ke tanah. Kenapa? Karena bilanya darah Nabi itu titik ke tanah itu langsung kota Taif itu akan dihancur oleh Allah. Jadi kayak itu pulang tuh akhlak Nabi timbul dah. Ya tuh lawan orang nang jahat ini Nabi kada hendak anak. Jadi terus Nabi kita disitulah Nabi kita tuh jaka kayak orang tuh istilah merasakan nengaran sebatang kara. Sebatang kara bujur-bujur kada ada lagi. Makkah itu sudah mau usir, menolak. Datang ke Taif, sekalinya di Taif pun diusir orang. Lalu Nabi kita di tengah perjalanan itu tadi dengan kesakitan itu tadi ada melihat satu kebun kurma di luar kota Taif, lalu duduklah bernaung di pohon kurma itu.
di bawah pohon itu berdua lawan Zaid bin Harithah. Ternyata kebun kurma itu milik daripada tokoh Quraisy berdua bading. Ngarannya Utbah ibnu Rabi'ah lawan Syaibah ibnu Rabi'ah. Jadi ini salah dua orang tokoh. Utbah ibnu Rabi'ah itu iya nang dahulu pernah mungkin ulun kisahkan. Nang diutus oleh orang Quraisy untuk memandiri Nabi, manawari ikamnya hendak jadi raja, kami siap maulah, asal ampih berdakwah. Ikam hendak sugih, kami beri harta, kami siap menjurungnya. Ikam hendak bini, nang paling langkar kami cariakan. Gitu macam-macam sampai amanya ikam ini marga kana jin dan sebaiknya kami siap mencariakan dokter, tabib gitu. Cuma ditolak oleh Nabi kita. Itu Utbah. Jadinya ada baisian kebun kurma di luar kota Mekah, parak lawan Taif. Di situ Nabi singgah. Tahu-tahu ternyata Utbah lawan Syaibah itu ada di kebun kurma itu. Dan melihat lawan Nabi kita duduk di situ dan tahu itu Nabi Muhammad. Nang kebetulan ini sedang liburan bener aja. Jadi nang menunggui kebun kurmanya itu ada seorang budak nang menunggui. Ngaran budaknya itu Adas. Jadi Adas itu salah satu karena itu bersejarah itu ngaran Adas. Adas itu budak bener aja tetapi terkenal itu Adas. Makanya kalau wayahine lapian mulai Mekah karena ke Taif itu di tengah parak Taif itu karena ada masjid, situ ngarannya Masjid Adas. Nah di sekitar situ tuh Nabi singgah tuh. Jadi itu sampai jadi ngaran Adas itu jadi ngaran. Jadi ngaran masjid tuh diabadiakan orang sampai wayahine ada Masjid Adas ngaran parak Taif. Jadi ujar Utbah nih, asa maras juga pulang melihat nih artinya nih. Padahal tadi orang-orang Quraisy itu diantaranya ada mengirim utusan juga di saat Nabi dakwah di Taif itu ada orang Quraisy, orang kafir mau mengirim utusan ke Taif supaya memprovokasi orang-orang Taif supaya jangan hakon. Itu salah satu penyebab juga kenapa maka orang Taif kadang-kadang nang beriman lawan Nabi. Karena ada nenang kuliling kemana-mana Nabi mendatangi itu sudah didatangi Nabi didatanginya. Kamu jangan hakonlah beriman lawan itu. Nya sudah di Mekah itu kami kadang-kadang nasinya, jakanya bagus sudah kada dulu orang Mekah pada bubuhan ikam. Itu kayak itu kata-katanya terhadap orang Taif. Nah lalu Syaibah tadi ini sebagai kekerabatan aja sama-sama orang Quraisy tuh maras juga melihat Nabi itu. Lalu menyuruh atari buah kurma lawan buah anggur. Jadi situ ada kebun kurma, ada kebun anggur lawan banyu. Nah atari itu waya Adas tuh tuh orang kauyuhan dah. Dan atari. Nah lalu Adas inilah membawakan kurma, membawakan anggur, tadi membawakan banyu putih lawan Nabi kita. Jadi lalu nih barian daripada majikan kok tuan kok silahkan dimakan. Nah sementara orang singgah di kebun tadi. Jadi Nabi di situ. Lalu Nabi menjemput anggur tadi diambil Nabi. Lalu Nabi membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jar Nabi lalu disuap Nabi. Lalu takajud Adas mendengar Nabi membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ujar Adas, aku kada pernah mendengar orang sini membaca bacaan kayak itu. Bacaan apa ini? Bismillahirrahmanirrahim tuh hendak makan dah. Ujar Nabi, ikam siapa? Dan ikam ini dari mana? Ujar budak itu tadi, ulun ini Adas. Agama ulun ini Nasrani. Ulun berasal dari Ninawa. Nah, Ninawa atau Nainawa. Di mana itu Nainawa atau Ninawa? Ninawa itu di utara Irak. Di utara Irak. Parak laut sudah. Ya kadang parak benar kayak apa ya? Kayak Banjarmasin lawan laut lah modelnya teh. Parak pada kita nih. Aja Nabi dari Nainawa. Nainawa itu ujar Nabi itu kotanya seseorang saleh. Itu kota orang saleh yaitu Yunus ibnu Matta. Itu kotanya orang saleh yaitu Yunus ibnu Matta. Adas nang makin takajud. Ujar Adas, pian tahu Nainawa. Nainawa itu kada terkenal siapa? Pian gini hanya mendengar kalau Nainawa. Nainawa itu bukan satu kota nang terkenal. Di Irak aja orang banyak nang kada tahu, apalagi sampai ke Taif, sampai ke Makkah.
Apalagi Yunus ibnu Matta. Itu orang Nainawa aja ujar Adas itu kada sampai 10 nang tahu siapa itu Yunus ibnu Matta. Orang-orang Nainawa seorang kan apa maka pian tahu kan ajaib kalau nah ujar Nabi kita Yunus ibnu Matta itu saudaraku, inya Nabi aku Nabi, jadi kami saling berkenalan aja. Nah disitulah takajud benar Adas itu. Lalu izinkan ujar Adas ulun maragep pian, mencium kepala pian, mencium tangan pian, mencium batis pian. Dan lalu diragepnya Rasulullah, diciumnya kepala Nabi, diciumnya kedua belah tangan Nabi, diciumnya kedua belah batis Nabi. Dan dalam satu riwayat mengucap 2 kalimat syahadat. Utbah lawan Syaibah memperhatikan dari jauh. Nahi kamam ujar Utbah. Nahi kamam. Bahasa Nabaka pula. Ini maaf aja nih lah, walaupun ini bahasa Arab anunya cuma bacaan bahasa Arabnya ben kada mengerti jadi terpaksa diulah bahasa kita. Nahi kamam ujar. Salah aku menyuruh ingin tadi. Cagar kok tadi sekadar menyampaikan aja sekalinya malah beriman dah habisan mana. Lalu dikawah, ada sini. Kenapa? Maka ikam sampai mencium kepalanya, mencium tangannya, mencium batisnya. Ujar Adas, orang itu Nabi. Dan sepantasnya lah sudah kita kayak itu lawan seorang Nabi. Ujar Utbah, jangan hapun mengumpatinya. Tetaplah dengan agama ikam. Agama ikam itu lebih baik daripada agamanya. Sarik kan. Lalu Nabi kita berjauh. Taruslah Nabi kita. Sambung kada. Tarusakan sedikit lagi. Ini banyak lagi kisahnya nak. Tunggal dikitan aja kita Nabi berjalan sedikit pulang lah. Sampai di satu tempat ngarannya Nakhlah. Nah, jadi antara Taif lawan Mekah juga pulang tuh. Ada ngarannya Nakhlah. Duduk Nabi kita istirahat pulang di situ. Nabi kita membaca Quran. Pada waktu Nabi kita membaca Quran, ternyata di situ ada lagi tarabangan barak situ. Nah, orang tarabangan jin. Jin itu terabang. Jin. Nah, mendengar Nabi membaca Quran lalu turunan jin ini tadi bapara bakulil. Cuma Nabi aja nang melihat. Zaid bin Harisah kada melihat. Mendengarkan Nabi membaca Quran. Lalu akhirnya mereka itu tertarik dengan bacaan Quran. Dan mereka memeluk agama Islam. Jadi di antara hiburan gasan Nabi, hiburannya walaupun manusia kada denang beriman, sekalinya mulai disebarakan Allah melewati jin pulang. Jin ini berasal dari daerah ngarannya Nasibin atau Nusaibin. Jadi ada yang membaca tulisannya kayak itu pang non sat ya ba ya non Nasibin. Di mana Nasibin? Nasibin itu Parak lawan Ninawa di utara Irak. Ninawa. Jadi di situ ada Ninawa, di situ ada Nasibin. Sungainya di situ ngarannya Dajlah. Sebelahnya lagi sungai Furat. Nah, itu tah asa membayangkan itu ada laut ngarannya Laut Tengah atau Laut Kulzum. Sebelahnya lagi Laut Hitam. Nah, itu Turki tah. Sambilan, jinnya tuh sambilan. Lalu nang sambilan ini bulik kemana? Ke Nasibin, berdakwah di Nasibin. Kan jadi jin sekali aja mengaji. Nya alim tapi sudah karena mereka itu ujar atau memeluk agama Yahudi asalnya pengikut Nabi Musa. Lalu beriman kepada Nabi kita, lalu berdakwah, dan itu ketika Nabi kena sampai ke Mekah, ini kisah akan datang tapi nilai insya Allah minggu depan dan seterusnya. Itu karena datang kembali itu Nabi kita
ketika di Mekah itu mengadakan perjanjian bertemu kembali, dan saat nang kedua kali pertemuan kedua tuh Nabi kita bukan dengan Zaid bin Harisah tetapi lawan Abdullah ibnu Mas'ud. Karena Abdullah ibnu Mas'ud ini nang ada meriwayatkan di dalam hadis bahwa sidin umpat lawan Nabi kita pertemuan nang kedua dengan jin daripada Nusaybin atau Nasibin tadi. 300 orang jin datang. Nah, jadi nang besambilan ini berdakwah kan Nasibin itu berhasil membawa mengislamkan 300 orang, dan ke-300-nya ini hendak menjadi sahabat Nabi. Lalu mereka datang, nyaman aja pangjin dari Tarabang aja kadang alih anak. Jadi walau jauh benar tuh dari Irak tuh jauh benar. Kan lalu datangan itu 300 dan bertamunya di Masjid Jin. Wayhine. Jadi makanya ada Masjid Jin. Jadi Masjid Jin itu pertemuan kedua sabujurannya tah. Masjid Jin ngarannya. Parak bener lawan Mu'alla. Nah, jadi bila nyata apa kisah Masjid Jin? Nah, ya itu Bang tadi disitulah itu Ibnu Mas'ud di Subarang Jalan modelnya itulah ada masjid Sajarah ngarannya tah. Nabi kita di Masjid Jin cenah parak Mu'alla cenah. Ikam hadangi di sini ujar Nabi kita jangan beparak aku. Aku ada acara sorangan. Nabi di situ tadi lalu datangan jin sadar. Itu tapi anehnya Abdullah ibnu Mas'ud itu kawamaniat. Mau ujar Abdullah ibnu Mas'ud orang kena 300 sikung pulang hibak itu kada bilang rapat makhluk aja jin. Itu Islam. Salah satunya juga nang menghibur Nabi, ya nang walaupun sudah terdahulu ulun kisahkan itu masuk Islam pada kurang lebih di zaman itulah sebenarnya masuk Islam Tufail bin Amr ad-Dausi dari suku Daus. Ya, sudah kisah itulah. Nah itu Tufail itu dari mana? Dari Yaman, dari suku Daus. Nah salah satu karena nang beriman kepadanya itu adalah nang umpat masuk Islam itu adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nah itu jadi kesimpulannya apa? Walaupun tadi di Mekah itu sudah tutup, kada ada lagi nang hakon beimannya, termasuk di Taif tadi sekalinya kada ada nang berhasil juga, tetapi tetap aja ada dakwah itu jalan. Jadi walau jaka biasa kita orang benua kada hakon lagi mengajinya, orang luar kayaknya nang dibukakan Allah Taala. Lalu diantaranya jin tadi nang beiman lawan orang-orang dari Yaman. Nang beiman, bahkan ada juga di situ salah satunya karena Abu Musa al-Asy'ari itu pun dari Yaman juga, dari suku Asy'ar ngarannya ini suku Daus. Nah insyaallah karena nang akan datang kita sambung pulang banyak lagi pengalaman salah satunya itu karena adalah wafatnya Abu Thalib, wafatnya Siti Khadijah, dan peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah karena pada kesempatan yang akan datang kita akan membicarakan itu. Kemudian ada pengumuman 2 buting lah. Pertama, insya Allah mulai hari ini kita pembukaan dulu, tetapi ini akan berlangsung lama. Ulun akan membangun pondok pesantren sambungan daripada nang ada saat ini ada madrasah ibtidaiyah ngarannya nyarta. Insya Allah kita sambung karena dengan sanawiyah, kita sambung dengan aliyah putri. Jadi kan insya Allah di sini gesan khusus anak-anak kita nang bibinian ini pondok pesantren penting benar gesan pendidikan kakanakan kita ini, karena bibinian ini adalah jadi ibu rumah tangga yang Allah nangnya akan membimbing anak-anaknya, membina rumah tangganya. Penting pendidikan ala Rasulullah ini, pendidikan Islami bujur-bujur itu nang insya Allah ulun rencanakan. Dan walaupun ini masih 2 tahun hanya kelas 2 nang ada nih, cuma julun kada kerasaan. Insya Allah 4 tahun lagi tamat-tamatnya dan itu sudah harus siap. Jadi makanya ulun merencanakan mulai saat ini sedang sudah kita mempersiapkan untuk pembangunan pondok pesantren tingkat sanawiyah aliyah sambungan, bahkan untuk awaliyahnya aja ternyata kada cukup. Jadi sama lampa mulaan itulah ulun mau ulah 6 kelas. Jalun mengaran sanawiyah ibtidaiyah itu 6 kelas. Sekalinya tahun pertama berapa pian? 3 kelas. Tinggal separuh aja lagi. Tahun kedua itu berapa? 4 kelas. 7 sudah ada mayu lagi. Kada tahu kan tahun ketiga ini berapa ulang. Jadi 6 kelas di luar kada mayunya kayak itu. Jadi untuk ibtidaiyahnya aja berapa puluh kelas karena itu belum sanawiyah belum aliyah. Nah, jadi rencana mulai saat ini dan insya Allah kurang lebih setahunan ulun kita mencariakan dana gasan tanahnya kurang lebih ada berapa hektar sudah itu di Tokare. Kemudian karena 3 tahun berikutnya kita akan membangun insya Allah mudahan panjang umur banyak rezeki.
Ulah harapan ulun tadi insyaallah karena tamat kelas 6 itu sudah siap sambungan sanawiyahnya dan aliyahnya khusus untuk bibinian. Adapun lalakian sudah ada aja, kita ada Minhajul Abidin itu nang khusus agama, ataupun namanya hendak nang betapa campur umum itu ada Al Baladul Amin, itu pondok pesantren ulun juga. Nah lalu nang pertama ini tadi untuk tanah, ini ulun memberi kesempatan aja siapa anak umpat, cuma kada hari ini aja nih lah, terus panjang waktunya ini karena tanahnya luas. Nang ulun perkirakan minimal kita akan menjual itu atau kita melelang gitulah, itu sekitar 4 hektar. 4 hektar itu berarti 40.000 meter persegi. Banyak kalau dah. Nah, cuma siapa hendak mau umpatakan? Kada kawa hari ini minggu dudi, bulan berikutnya masih panjang aja karena banyak aja. Harga tanahnya itu sudah termasuknya banyak belukar tanah, tabingnya bilang habis sudah di sana. Jadi belukarnya aja lagi, cuma belukar terpaksa kayaknya kita siring, kita uruk. Itu dihitung-hitung sudah sekitar 60.000 rupiah per meter, atau sekitar 17.000 sekian seburungannya kalau lawan tanah urukannya tuh sudah dihitung gitu. Jadi maksud ulun karena siapa hendak mau mutakan adalah ya berniat barang dulu kita. Ulun sendiri mudah-mudahan dapat rezeki juga, hendak juga amal jariah kata. Jadi siapa nang hendak sameternya mau umpatakan bisa mulai minggu kaina bisa sudah. Itu ada disediakan standnya di situ tempat menerimanya, 60.000 rupiah per meter. Cuma nang kurang diterima aja juga. Misal aku hendak setengah meter 30.000, hendak saparapat meter 15.000, hendak sakilan sagi 4 2.000. Ada aja tahunya tasarafian aja. Walhasil untuk saat ini pertama ini dulu kita mengumpulkan dana tadi gesan menukar tanah dulu. Nang ulun perkirakan minimal kayaknya 4 hektar. Nah, dihitung-hitung tadi gesan bangunan dan rencananya masih panjang, sekitar 4,5 tahun lagi lah kurang lebih itu. Jadi cuma ulun menargetkan ulun kemudian 1 tahun tuntung tanah, kemudian sisa 3,5 tahun itu kayaknya bangunannya pulang. Dan cuma dibuka mulai hari ini insyaallah. Nah. Jadi hari pertama pengajian sesudah hari raya, dan insya Allah ya kayak niatan tadi, apa niatan kita napa gasan Allah Ta'ala aja tujuannya nih menuju kepada Allah nih, perjuangan kita mendidik anak-anak generasi yang akan datang, dan mudah-mudahan makin parak lawan jalannya Rasulullah. Dan sehingga insya Allah kada jauh-jauh lagi, jadi ulun aja nang bakorban anak sekolahakan ke jauh, minanto sekolahakan ke jauh. Kayaknya banyak bulikan, inya mah kita ulahkan pondoknya di sini. Nah, lalu kayaknya melajari anak-anak kita kadang ngalih lagi kita ke jauh. Itu tolong doa aja anak ulun nih mudahan tahan, mudahan tahan. Tuntong sudah sekolahnya tuntong, masih diminta mengajar lagi masih kuliah. Nah, mudah-mudahan menuntong kata. Jadi ada nang masih sekolah, ada nang sudah kuliah, bahkan ada nang sudah S2 insyaallah masuknya. Mudah-mudahan kayaknya kawama nyambung memimpin pesantren khususnya gesan bibinian. Harapan kita tadi kada lain adalah mudah-mudahan kita mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dosa kita diampuni, mudah-mudahan karena kita dikumpulkan Allah di dalam surganya bersama dengan Rasulullah kekasih kita, amin ya rabbal alamin. Kemudian pengumuman yang kedua, para ketingat kepada kawan-kawan aja nih khusus di lingkungan Kapuh dan sekitarnya, ini mencor itu gasan tingkat 2 di ME itu insyaallah mulai hari Selasa mulai jam 8. Jadi kakawanan nang para sini itu diminta nang mana kada awor gotong royong mencor mulai beisukan sampai malam kira-kira. Jadi mulai pagi Selasa sampai Rabu 2 hari lagi isoknya. Jadi isok Senin hari Selasa. Adapun bibiniannya nang kada awor bisa juga kena mendangani pemasak di warung amal kita. Mudah-mudahan seluruh acara kita, niatan kita, rencana kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, rezeki kita diluaskan oleh Allah taala, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah la hadratin nabi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin.